Engko' rè kamma kandhâng Mas Rudi? Cong, dimma kandhâng? Mara toron lebbâ'na. Lebbâ'na. Ini berkunjung. Berkunjung ke Yayu Muda, guys. Apa nyaman, Mak, Yayu Muda? Dimma kandhângnga? Adik siapa ini namanya, guys? Hah? Siapa nyamana? Putra. Oh. Dimma, buka. Oh. Dimma sè HP-na ma' tadâ'? Iyâ, tadâ'. Arèya HP. Oh, iyâ. Oh. Yayu Muda, guys. Ini sapi yang kalah semifinal kemarin, Pak Bos. Oh iya, Bos. Kenapa kok bisa kalah, Pak Bos? Belum rezeki masih, Bos. Cuma mengkoro pun dua juri pada bicara kese, Bos. Oh, gitu ya. Iya, Bos. Ini, Bos, telurnya sudah siap, Bos. Dimma? Atau orang TV deh. Boh, di emma, Don. Hah? Oh. Ajâm sapa sè telor? Ajâm kampung gitu, Don. Hah? Ajâm kampung. Enjâ' rè telor engko'. Iya. Arè sè panekket ya? Neket. Ini penekketnya, guys. Mager. Ini, Bos. Ma' cora ta' sehat. Ta' sehat. Orèng masih ta' sehat. Ma' bisa. Buh. Buh, ma' bul-kebul kena. Apa kèng polana tang bâro', Om? Iya, buturin, Bos. Ini, mon lao' yo, abu koko. Abu koko motor. Entar ke pisah, abu turin. Oh, iya, iya, iya. Ini, guys, Yayu Muda, guys. Wah, guys. Bâ, na' buwâna dimma Mas Yayu ini? Na' buwâna ghi' kerja, Bos. Hah? Kerja. Oh, kerja semua. Kerja, Bos. Ndak kerja mana beli rokok, Bos. Jadi tanpa bos sih. Enjâ' kèng sakè' mager enjâ'. Cuma. Mager. Sakè'. Oh, kèng ma' anu, guys. Tinggi berapa ini? 96, 94, 95. Masa sangat? Ya, itu 94, Bos. Mager kènè'an. Kènè'an. Ini 96. Sekon berapa latihan terakhir? Latihan terakhir Mortaji. Untuk Mortaji 25. 25 dâ' remma, kana'. 20,5 ko. Wah, betul. Sekon 20 ghi, guys. 2,5. Kèng mon untuk pulsè ada harapan, guys. Ayo kerja. Hah? Ayo kerja. Bruto kala bârâmpa kalè, nè? Saringan. Kala saringan du kalè? Iya. Kerap perdana è dimma? Bruto. Oh, perdana kerap Bruto. Perdana Bruto. Kala ka Ling Sisipul. Ka door to door Lambayu. Untuk di Mortaji. Kala ka, ano? Kala ka Anak Sakti. Saringan, ya. Saringan. Kèng ghun neng roma rè ngaraneng neng bâdâ iyâ, dâ, iyâ. Iyâ. Hah? Ta' maghâghâ, dâ, iyâ. Kèng mon berka' kerrasan. Ikan apa? Bâdâ remma'a. Cè' ghi' ta' ollè 8 mennit videona. Ma' bisa duwâ' rè ghâlâdhâgghâ, sabbhân andi' bârâmpa, bân? Enam. Dâmma la? Dua. Jadikan dua pasang. Eh, satu pasang saja. Ta' berka' sè sabbhân. Nah, ta' berka', wah, ya bar, bos, ke kaju. Ta' berka'. Gagal, gagal tayang. Gagal. Dina jhâ' ta' kèra anu, jhâ' ghi' buru la marè kennyang so durin. Iyâ, panas. Bilâ panas tabung kan durin bâru. Jadi ini, guys. Kayaknya ada yang nawar ini kemarin, ya. Insya Allah ada, Bos. Ada. Ada. Tapi harga masih belum sepakat, ya. Belum sepakat harga. Belum. Tapi mau dijual, kan? Ada, ada. Jual, jual, Bos. Asal cocok harga saja. Kalau ndak cocok, ya biarin, biar makan di sini. Biar besar. Kandangnya itu. Cantreh-cantreh ndak ada ini, Mas Ayu? Ndak ada, Bos. Hah? Ndak ada. Semuanya? Semuanya. Kenapa? Kok anti cantreh? Anti, Bos, kalau cantreh tak mau. Dari dulu lah keren, Mas Ayu. Dulu. Oh. Dâ' ah. Ngèrèng, Bang. Dimma bungkana alpukat? Dimma? Wuh, mon durin ya, guys, durin ngala' dhibi', alpukat ngala' dhibi'. Ya, yuk, muda. Bersama Bos Rudi. Kadhi ponapa, sehat, Pak Bos? Galau. Oh, galau. Kenapa, Pak Bos? Sehat, sehat. Mon kesehatan. Capo' penyakit merah biru. Oh, penyakit merah biru. Ya. Kan Sernaser becek, Bos, kemarin, Bos. Skor berapa itu? 84, ya? 84, 85. Maki galau. Galau. Mon sapè berka', pon merah biru ta' berka'. Tenang, Pak Bos. Masih dalam tahap ujian untuk tes dâ' nèka kan, Bos. Cè' mungkinna ujian untuk meningkat dâ' nèka. Nah, kalau ngobrol aja tangan lo, tak isi tahu. Kan lu, Bu. Cuma selaku itu gue lo, Kak. Selaku kok yang bisa, lo. Mulai di kol ketto, 7.30. Ada orangnya, ada mau jual kok aja, kok, bukan jual, ya, bra. Dulu tadi. Jual engko'. Jual. Gua dengan anu mikir, lang-lang lek engko'. Kak Dani. Hah? Kak Dani. Kak Dani, Dani. Ah. Pamela. Iya kan, kenal, Bang. Telepon kok ya, pola habis ya. Hah? Telepon lah. Lakor, Pak, kalau Pak. Habis tak lakor kok. Ini, guys. Mara, Kak. Oh. Ya, anak buahna Yu Muda ghulâ, Mas Don. Anak buah lagi. Ghulâ dhâddhi anak buahna, anu, Yu Muda mangkèn nèka. Torè jâ' anu, la pas bukka' lè ta' jâng-ojâng. Torè, torè. Yuk. Halo. Ada di mana, Pak? Sibuk?